Bha na tonnan a' tighinn bho dheireadh 's bho thoiseach. Ò, bha, nuair a bha iad a' bualadh air a' chreag, chanadh tu dìreach gun robh am mionach a' dol nar clagan. Gun fhios dhomh tha thu air fhaicinn m' inntinn mar air tadhal grunnd na mara le chlogaid 's a dhà shùil mhòr. 'S chan aithne dhomh ceart dìomh no do dhòigh, an dèidh 100 bliadhna shiantan tìm a' dòrtadh eadar mise 's tu. Thàinig aon, dhà, trì droch bhioran 's chaidh e seachad air a h-uile càil a bh' ann. Bhàthaich daoine deich, chan fhaicinn an uair sin làn cuirp a-mach às an teach. Bha mi a' tarsainn air an ròpa gu tìr, agus 's e sin mar a fhuair mise gu tìr. Agus thurchar dhomh, an uair sin a thighinn tarsainn air feadhainn a bha an dèidh lapadh agus an dèidh call an-dràsta air an ròpa agus ghreimich iad rium 's chaidh sinn gu tìr. He was calling on his wife or something. Mo ghràdh ort, chan fhaic mi tuilleadh gu bràth thu. Beanntan bùrn gun anam a' dòrtadh eadar mise gad shlaodadh air bòrd, 's dìomh 's do dhòighean nam làmhan fann. Dh'fhairich mise muir nighean gun dùs dè agam. Tha mi a' smaoineachadh nach robh bàs ann cho furasta ris. Tha mi gu bhith a' tuiteam na chadal. Chaidh thu air chall am measg lusan dìomhair a' ghrunna, anns an leth-sholas uaine gun ghràdh. Chan urrainn dhut smaoineachadh mu mhòran a th' ann ach dìreach gu bheil thu caill. Bha latha àlainn ann, latha grianach. 'S bha am muir mar glainne. Cha deach e riamh às mo chuimhne. Bha e fo chladach a' bhàta a-null a theannta bheag, dubh le cuirp dhaoine. 'S bha na sualaichean a bha a' tighinn a-steach, bha iad a' sadail na cuirp suas air a' chladach, air muin a bha sin a chur. 'S bha bonaidean a' seòladh air a' chladach. 'S bha daoine a' snàmh air tìr. 'S bha iad an dèidh am brògan a chur dhìobh 's pàirt dhen aodach. Chaidh sinn sìos chun a' bhàta far an robh na cuirp. Dh'fhaodadh gun robh a-mach a chan aithnicheadh daoine iad. 'S tha cuimhne agam gun robh ticead orra, leabhar post, is sia post, is Tolstoy. Agus far a sia post, chaidh e a-null còmhla rinne, bha mac leis ann, 's tha cuimhne agam gun robh e cho brèagha 's gun canainn nach robh e marbh idir. Fiamh a' ghàire air aodann, tha cuimhne agam air sin cho brèagha fhathast. 'S chan èirich thu chaoidh air bhàrr cuain, a chaoidh 's mo làmhan a' slaodadh gun sgur. And I can remember a neighbour, a lady, taking away all those clothes that were laid out for my father to wear, folding them up and putting them away. And I wondered why. Tha cuimhne agam gu h-àraid latha an tiodhlacaidh. A' faicinn sia tiodhlaicean a' tighinn seachad air an sgoil. Bha dorchadas mòr air an latha. Clann is mnathan agus girlfriends gu leòr. Broken hearted. Shaoileadh tu nach bu chòir dhaibh cho bìoball a choiseachd a-muigh. 'S cha robh duine a' dèanamh càil. Bha a h-uile càil cho cianail. Cha chunnaic tu riamh clann a' gabhail òrain air an rathad a' dol sìos is suas is air speil. 'S ann am Beurla a bha gun a bhith a' bruidhinn air idir. 'S chan aithne dhomh do shlighe idir, thusa ann an leth-sholas do shuain, a' tathaich aigeann na mara gun tàmh, 's mise a' slaodadh, 's a' slaodadh air uachdar cuain.